Berita nauli na sinurat ni si Markus. Bedo 10:3. Dongi dinalau ibana siat bagas jogui ni nasisian na sahalak mamadok ibana. Ale guru idama batu dia doon jala hapa dia doon. Dongi nina Jesus mamadok ibana. Beha dida hodo bagas na bolonon idang dipasobu sogot sada batu digijang nina sada na sosega. Dongi dinauduli bara di dolok jetuni todong ni bagas jogoi disukuni si Petrus dogo si Jakobus dogo si Johannes dogo si Andreas maibana pulik. Paboa tuhami adigan masai jala ahado pok tindadaan molo naing magujung saluhut nai. Alai dialusi Jesus manasida dipuka mamadok. Jaga mahamu asa unak kamu di liluon manangise. Ai togop do nago sogop manuluk kuahu aka dohonon nama. Au do ibana. Dongi togop ma di liluon nasida. Alai molo di bege hamu sian pok musuon do bagita niaka hamu suon una matok songgot hamu ai ikon masa doi alai idang do pei ujungna. Ai na hehe do sokot bangso do pak bangso dohot harajao dopak harajaon dongi masa malalo mong luat dongi masa mado hato haleot do haguturon ima mulani na berniti. Alai jaga mahamu di dirimuna ai pasahaton nasida dohamu pajonjongon nasida dohamu tujolo niaka panguhum dohot akka raja alau bain paninangion dopak nasida. Dongi ikon jumolo do bagita nauli di bagitaun tu godok bangso. Alai molo di togu nasida hamu pasatok kamu unang saryokian di manang aha si dohonon muna unang holsoan rohamu ai iai hata nilio tuhamu di nasangobasi ima dok kamu ai idada hamu nama katai to di pogbadia ido. Alai pasato ni ha anggido hanggina lao punuon songoni ama di anakna jalan na hehe do danak dopak na torasna mamunu nasida. Dongi akan na hinoso mani halak saluhut na dohamu ala gowahu alai manangise na manaon go di ujungna ido na dapotan hangoluan. Alai molo di idahamu sukot ni nasohum ni hinagaorna na nidok ni panuriang Daniel na jongjongi di naso jadi. Manangise na majahai di poroaon mai mapugus madopak dolok akan na di Judea. Alai manangise na digijang ni bagasna unang mijur ibana tu bagas unang bongot ibana tu bagasan mangalap manangaha sian bagasi. Manangise na di hauma unang ibana mulak mangalap ulosna. Alai mogjiama akan nagabe-gabean dohot akka panusuan diarii. Alai mogtangiang mahamu asa unang masa hapopogus munai di hama masa ningali ni pok taonani. Ai akka ari ni apok suod do akka ari akan nasodong masa sian mula ni hatotopan ni natinopan ni debata rasi rasa nuaing jala idang be masa nasongoni sogot. Dungi aut unang diogi debata akka ari idang dapotan hangoluan saluhut daging. Alai diogi do ari ala niaka hasian na pinilit nai. Asa molo adong ujui manangise na madok tuhamu idama disodo Haristus manang disaddo unang porsea hamu. Ai na hehedo sogot akka Haristus po gap-gap dohot akka panuriam po gap-gap na mangalion akka tadda dohot halongangan mangaliluon dohot akka na pinilit out na togbain. Alai yang kohamu jaga mahamu
idama nungau paboayan sa luhutna tuhamu. Alai diakka ari dung salpu hapok suani makolomi mamata niari idang belehono ni bulani sodang nai. Dungi madabu ma akka bitang na dilangiti, dungi humuttal ma akka hagogoan na diakka banua gijangi. Dungi idaun na sida manak ni jolmai mo hiti obun mo hagon godang dohot has sangapon. Dungi sugon nama akka sugu-suguan na papunggon akka na pinilit na sian na opat desa nia logo sian ujung ni tano go di ujung ni langit. Alai gugo kamu mau pamaon sian hawara molo mog linang-linang akka dakanai jala mog tubuk akka bulung-bulungi di boto hamudo donok tao ni arilas las songonido molo di ida hamu masai boton munama naung donoki tu labung ni akka pitui. Situturo na udoko tuamu idang sapu na sabang soon pai mamasa sa luhut nai. Salpu pelangit dohotano alai anggo hataki idang salpu. Alai anggo diarina dohot disa diharina idang adong manangise nau potosa nang akka sugu-suguan na di banua gijangi nang anaki ia soholan amai. Managam mahamu dungo mahamu jala mok tangiang ai idang di boto hamu manang adigan tikinai songokala na mohuta sada na manadikon jabuna dohot mangaleon sahala tu akan naposona ganop di leon ulaonna dungi di dokon ma tu si jaga pitu mok jaga. Atong jaga mahamu ay idang di boto hamu manang sadiari go tuani na puna bagasi manang di bot niari manang di natonga bongin manang di namok tahuak manuk manang di namanogoti asaunang jupak samu modom di natopui banako alai na hudok tuhamu tu saluhuna do hudoki dungo mahamu.